Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík, 4 mac, 2025. Aziya onorá bekkúnor moto ekkán bicí zoruri hotá loi házir óiyi. Zibá Arakan Rohingya Salvation Army Commander in Chief janab Ataullah sábore aziya kuthor mazé tuillé. 7 din rimanot rakí hotábattári fusár gorí rimanor mazé rakí baade híbare zendila gorá foré, zendila hoó foré héndila goríyoré hotábattári ókkol fusár gorí aziya kuthor mazé tuillé. Híbare kuthor mazé tuli baade ziyólor mazé karagaror mazé fathái dibolla buli adalottún hókum goijjé. Toi onorá toó bekkúne hoói faro, Arakan Rohingya Salvation Army Commander in Chief ore zasé théngor mazé siyol héndila dóri loi thani thani híbare garit bori adalotor mazé tuillé. Híbare hon hon icú loiyóre sásti dibo hoódde, ho bosór ziyól maribo hoódde, hondila goríyoré karwai goríbo hoódde, hínor babute honókkan boyan neeli nuaiyé. Aró íbare thaime thaime rimanot 7 din, 8 din, 10 din, 20 din, héndila gorí gorí hotábattári ókkol fusár gorí ítara bekkúnoré aziyar kuthor mazé tuillé. Ar héndila héndila aró mazé mazé aró hítararé zasé mazé mazé endila rimanot rakí hotábattári ókkol zedún bair gorá foré hédun bekkún bair gorí High Court ottún zendila fáisala gorá foré héndila gorí zaibo buli zana giyé. Toi aró onorá toó bekkúne hoói faro íbare aziya gereftar goijjé dé boóut thaim lótiyor. Ehón foijjonto híbar babute honókkan kiliyar báfe gorí nuaiyé. Íbare hon hon icú loi sásti dibo hoódde, hon hon elzam loi sásti dibo hoódde, iínor babute yó sáf sáf zanai nuaiyé. Geille cúnani baade diyán kes loiyóre híbare dil. Ekkán óilde rep, mardar, héndila BGBr gaçir mazé Unsifarangot hamla goijjé dé héçe ezzon mori giyói. Diyán mardar kes diyoré zasé adalotottún híbare zasé selhánar mazé dil. Selhánar mazé di baade aró ítararé zasé 7 din riman monzur goijjíl. Aziyar thaimor mazé hítararé adalotot tuli hotábattári ókkol fusár gorí jose hókum gorí aziya adalotot tuli hotábattári ókkol fusár gorí zendila gorá foré endila gorí zasé ítararé zasé ziyólor mazé fathái diyé aziyar thaim loiyóre. Zibá fulic ofisar asé, ki ki óiye, ki ki no, baiththá gorí sáf sáf boyan diyé. বাংলাদেশি একজন সহ রোহিঙ্গা পাঁচজন, মোট ছয়জনকে সিদ্ধিরগঞ্জের মামলায় 8 দিন রিমান্ড শেষে তদন্তকারী অফিসার আজকে বিজ্ঞ আদালতে হাজির করেন। আদালত শুনানি আমরা তাদেরকে সরাসরি কারাগারে পাঠানোর নির্দেশ দেন। আসামি এখন কারাগারে চলে যাচ্ছে। আগামী কোনো শুনানি আছে কি? না, আপাতত ওই আর কোনো ফার্দার পিটিশন নাই। যদি ভবিষ্যতে পাওয়া যায়, আদালত শুনানি আনতে পরবর্তী কার আদালতে?